Etu electrical colony hobole ase, power house phase tinta. Hi guys, moi aji bi DJ phete ahi kena ase, and yate mati ekta sundur dikha tu etu sale karne ase de. First te moi apni khan ke location dikhai dibo de. Yate apni khan dikhi ase electrical colony. Etu electrical colony hobole ase, that means power house ase de etu. Tinta phase banai ase, etu first phase ase, aru thik etu la back side te tate thaka tu mati tu ase de. Itya ami video te dikhai thaka mati bikri kuri thaka tu. And etu second phase ase yate. Etu second phase ase. And tate age te dikha tu etu third phase ase. Utu third phase ase de. Bona tu moi on camera apni khan ke dikhai dise. And mati tu olop tate age phale ase de. Yate quarter khan, office khan itya set up bi kuri di kena ase osor osor te. Aru yate bishi set up kuribole ase. Etu karne apni khan jodi etu area para mati tu kinise koile bishi bhal hobo. Colony ekta dangor ekta hoi jabole ase. Etu karne etu location tu apni khan ke bhal hobo koina etu janai di ase de. Apni khan ke moi location koi dise, ekdam prime location ase. Already etu area aru utu side khan tu bikri hoi jaise. Utu side khan bi bikri hoi jaise de. Mati bikri kura location tu ase DJ Phe village te thakibo, A Khel. And yate ghor khan already manu khan mati khan kini na ghor khan bi banai loise. And itya sobse bhal tu ase pani gira season ase, hoile bi etu mati bikri kura tu upland te ase. To lowland te nohoi, pani khan jama nohoi. To apni khan ahi kena sai sabi, mati tu pani gira season te kina bi bishi bhal ase. Mati laga area bishi dangor ase, and etu side tu bikri hoi jaise de. Aru utu bamboo ghas dikha la area khan bi sold out hoi jaise. And utu side te age te uphale thaka bi bikri hoi jaise de. To itya yate sapa jaga dikhi ase na apni khan? Etu sapa jaga plain area, etu highland ase de, matlab niche te tate manu khara kurina dikhi ase na apni khan, etu olop lowland ase aru etu highland ase de. To matlab yate pani khan jama nohoi aru ekdam plain ase mati tu. Plain ase, apni khan para dikhi ase. Plain ase de. To apni khan yate fill up kuribole eku nalage, fill up kuribole eku nalage, plain ase. Apni khan itya on screen dikhi ase, moi bhal para dikhai di ase. Etu bamboo thaka la area phale tu bikri hoi jaise. Aru khali itya etu plain area khan baki kena ase and bachi kena ase. And moi age te apni khan ke dikha tu etu power house, electrical colony itya koi thaka tu etu khan he ase, electrical colony etu khan hoi jabo. To power house tu back side te ase de, etu la back side te ase. To mati tu dangor ase. Apni khan jodi eni kobi 40 by 60, 50 by 50 ena lobole mon ase koile bi paribo, and installment wise te bi paribo koi ase de malik khan para. Etu karne tu apni khan phone call kuri na malik ke log pai lobi. Malik khan bishi bhal manu ase, etu karne modot kuribole karne takhan manu khan ke installment wise para hoile bi adjust kuri na di dibo ena koi ase de. To mati la area tu moi dikhai di ase, any size apni khan lobole paribo de koi kena etu bi janai di ase de. Plain ase, apni khan loise koile bhal, ekbar para loise koile aru etu bhal. Apni khan yate vegetables khan na lagai kena apni khan business kuribole mon ase, plantation kunba lagabole mon ase koile bi paribo, kile mane mati tu bishi fertile ase de. Mati bishi fertile ase, apni khan sob bhal olabo yate. Etu karne etu bi apni khan bhabana kuribi, apni khan jodi full loise koile etu bi bhal kurina mati la area tu complete dikhai dise de. To itya etu highland, tate lowland ase, etu upland koi dibi. Yate olop bachi kena ase aru plain ase, mati tu ekdam plain ase de. To filling eku nalage. And sobse bhal tu malik khan bishi bhal ase. Apni khan mati kinise koile tu village patta ase, village patta apni khan ke banai na di dibo malik khan para. After that, apni khan jodi installment wise lobole mon ase koile bi etu bi paribo. To yate malik khan para etu bi manu khan ke modot kuribole mon takhan, kile mane mati kinibole napara khan bishi thake. Chutu mati lobole mon hoile chutu lobole bi aru poisa bi nathake. To apni khan ke installment wise bi dibo koi ase. To etu karne tu apni khan malik ke phone call kuribi, contact number screen te bi ulai ase, description box te bi moi rakhi dibo. Log pai na apni khan installment te kini ase, takhan para apni khan ke koi dibo de. To ekdam bhal opportunity di ase apni khan ke. And mati tu any size lobole paribo de apni khan. Chutu size 40 by 60 hobi, 50 by 50 ena lobole paribo. 40 by 40 lage koile etu bi takhan adjust kuri dibo. Apni khan khali takhan ke log pabi. To mati la rate ase 130, etu bi fix nohoi, negotiate kuri dibo koa malik khan para, etu bi apni khan ke janai di ase. Ahibi, electrical colony ase, moi dikhai dise power house, etu Chumukedima aru Kohima sob te etu distribute kuribole ase. Etu karne power line tu, power supply tu. To ekdam dangor office khan bi set up hoi jabo, apni yate kinise koile tu bishi bhal hobo. To enia kurina moi apni ke etu location aru rate tu janai di ase de, 130 negotiable. So that's all with the video. Thank you so much.